Biplab Kumar Debni pirmungo Koktisalo Chorila Mondolni Luaiji Chakma bai ha nokha kwlwirwi bike rally khlaikha BJP bodol. Bike rally o Biplab Kumar Debno karwibo manjakha BJP State General Secretary Bhagaban Das no khobwi BJP ni kubun ojomarok. আজকের এই ঐতিহাসিক প্রচার র‍্যালিতে আমাদের মাঝে যাচ্ছে আমাদের 19 চরিলা মণ্ডল সভাপতি আদরণীয় শ্রী রাজকুমার দেব। West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Debno twi salbrumno khlaijago pirlaimung tei kuthumlaimung. Abo hai kheno Biplab Kumar Debni pirmungo Koktisalo Chorila Mondolni Luaiji Chakma bai ha nokha kwlwirwi bike rally khlaikha BJP bodol. A bike rally chengjakha Sesremai school ni thwng nokhlani simi. A bike rally no chengwi rwkha salthang Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Manjakha BJP State General Secretary Bhagaban Das, Sipaijala hangkorni achukphang Gourango Bhowmik, Chorila Mondolni Mondol achukphang Rajkumar Debnath, kwcham MLA Birendra Kishore Debbarma akosong. A bike rally o Sesremai school ni thwng nokhla bwskangni simi Bisramganj hatirok kitingwi Bisramganj motor stand o phaiwi mwthakjakha a bike rally. Aboni yagulo khlaijakha lukuthumlaimung panda. Lukuthum panda o kok sanani thangwi West Tripura Lok Sabha achukthaini batainai Biplab Kumar Deb sakha, Tipra Motha IPFT bodol BJP bai thansa wngma bai CPM tabuk kebengnai bodolni achukthaio tongo hwnwi. এখনো সময় আছে, আপনারা চলে আসুন সঠিক রাস্তাতে। এদের রাস্তায় গেলে কোনো লাভ নেই, এরা ব্যক্তি স্বার্থে রাজনীতি করে। নরেন্দ্র মোদী ভারতীয় জনতা পার্টির নেতা ব্যক্তি স্বার্থে রাজনীতি করে না, দেশের স্বার্থে করে, জনগণের স্বার্থে করে। এটা বিপ্লব দেব বলে না, মোদী প্রমাণ করেছেন যে মোদী দেশের স্বার্থে রাজনীতি করেন। মোদী পরিবারের স্বার্থে রাজনীতি করেন না, মোদীর পরিবার 140 কোটি ভারতবাসীর পরিবারের জন্য মোদী কাজ করেন। তাই আমার বিশ্বাস, আমার ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত কার্যকর্তা ভাই বোনেরা একই দিশাতে প্রতি ঘরে ঘরে গিয়ে মোদীর জন্য ভোট চাইবে, আমার জন্য আশীর্বাদ চাইবে, আমার জন্য একবার আমার সঙ্গে ভারত মাতা কি। A salo West Tripura Lok Sabha chongbarni batainaino twiwi khlaijakmani bike rally o lukurokni bangmari kwbangkuk nugwi mankha. Bureau Report, Chini Khorang.